5 jenis burung paling aneh di dunia. Hai semuanya, selamat datang kembali di Hewan Populer. Di dunia ini banyak sekali jenis dan spesies burung. Sebagiannya sudah kita ketahui, namun yang belum kita ketahui masih lebih banyak lagi. Karena sebagian besar burung hidup di lingkungan hutan yang jauh dari pemukiman penduduk. Nah, dari spesies burung yang belum kita ketahui, tentu saja banyak juga yang aneh. Atau paling tidak aneh menurut kita sendiri. Kali ini, Hewan Populer akan membahas beberapa spesies yang aneh-aneh tersebut. Baiklah, berikut 5 jenis burung paling aneh di dunia versi Hewan Populer. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa ya, klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi kamu agar selalu mendapatkan info terbaru dari Hewan Populer. 5. Helmeted Hornbill. Burung aneh ini berhabitat di wilayah Semenanjung Malaya, Sumatera, dan Borneo. Dari bentuk tubuh, sebagian besar dari titik berat ada di kepalanya. Secara umum, panjang burung ini sekitar 43 sampai 47 inci, tidak termasuk panjang bulu ekornya. Nah, panjang bulu ekornya sendiri sekitar 20 inci, teman-teman. Berat dari burung jantan sekitar 3,1 kg dan burung betina berkisar 2,7 kg. Makanan burung ini kebanyakan dari buah-buahan, meskipun terkadang juga memakan serangga. 4. Hoatzin. Hoatzin atau dikenal juga dengan Hoatzin Stingbird Canyapside mempunyai habitat di wilayah tropis seperti di hutan Amazon dan di Orinoco Delta, Amerika Selatan. Burung ini mempunyai panjang 65 cm dengan leher yang panjang tetapi berkepala kecil, berwarna biru dan bermata marun. Burung ini masuk ke binatang herbivora, yaitu pemakan buah-buahan dan dedaunan. 3. Resplendent Quetzal. Nah, teman-teman pencinta binatang, katanya nih burung ini ditemukan hidup di wilayah Meksiko Selatan dan Panama Barat. Panjang dari burung ini berkisar antara 36 sampai 40 cm, ditambah 65 cm panjang ekor bagi pejantannya. Selain itu, berat burung Resplendent Quetzal ini sekitar 210 gram dengan bulu berwarna dominan hijau dan dada berwarna merah membuat burung ini nampak cantik. Makanan utama burung ini juga buah-buahan, tetapi doi juga doyan makan serangga seperti semut dan larva, katak, bahkan juga kadal. 2. Hupu. Hupu ditemukan hidup di wilayah Afro-Eurasia, Eropa, Asia Sub-Sahara, Afrika, dan Madagaskar. Burung ini berukuran kecil sekitar 25-32 cm dengan panjang sayap 44-48 cm. Nah, makanan dari burung ini adalah serangga, reptil-reptil kecil, dan juga katak. 1. Sri Lanka Frogmouth. Seperti namanya, burung ini hidup di wilayah India Selatan dan Sri Lanka. Panjang burung ini sekitar 23 cm. Bisa dibilang burung ini tipe nocturnal, yaitu hewan yang aktifnya di malam hari untuk mencari makanan. Kemudian, warna burung ini hampir sama dengan lingkungannya, jadi seperti berkamuflase. Jika tidak memperhatikan dengan teliti, mungkin akan terlewat dari penampakan burung ini. Nah, itulah teman-teman pecinta binatang, 5 jenis burung paling aneh di dunia versi Hewan Populer. Terima kasih telah menonton, jangan lupa like dan share. Nonton juga video populer lainnya yang telah kami sediakan untuk Anda. Suka video seperti ini? Klik tombol subscribe untuk mendapat video terbaru dari kami. Silakan tinggalkan opini Anda di kolom komentar di bawah ini.